Sulla sabbia dorata e lontananza le onde che si infrangevano sulla battiglia Al jukebox, pazza idea di fatti bravo, pazza idea di far l'amore con te Eri tenerissimo Sì, ti ricordi che buscio di culo che ti ho fatto? Buongiorno madre Buongiorno Agenda ignorante, è sorda, non ci sente Si c'è sta una cosa che ammaccire l'indifferenza Te te la ricordi quella mia canzone, Collan Collan? E' stata in classifica perfino in Giappone, ho vinto il samurai d'argento Collan, Collan, mi fanno diventare pazzi, tu e Collan I BTC, te la ricordi adesso? C'è una sera dalla Dispoli, matrimonio a Cabena Per quest'anno il Capodanno lo faccio all'amnesia I pizza? No, a Campo de Gartner, centro anziani Si chiama amnesia perché sti vecchi non si ricordano un cazzo Però ricordati che chi disprezza compra Ma non c'è, non sape niente Se piuttosto che comprate mi butto su quel finocchio e l'architetto E sgomma, sei in canotto, non te vedi, te mancano i rimi Se te fai grisciare la barba, sei in primaverotti Sì, a calmo, non si agiti, le posso spiegare tu E li apri, non fare così Bambini, è arrivato Babbo Natale A rincoglioniti, non è Babbo Natale Tirategli la barba E papà Oggi hai fatto le pratiche per il divorzio Adesso devo pensare a rifarmi una vita Sono tanto solo, tanto Ci ho bisogno di un effetto Di una voce amica Di una compagna per la vita Easy, fammela Ma ci sei andato sul sito che ti ho dato www.bellecappe.org Ma cito, porno E ma pure beccato la mamma Ma pure la mamma Perché non ce ne andiamo a bere una cosa a casa tua? No, no, non è possibile Sono ospite da due amiche Meglio, famer mucchio salvaggio Ma è impazzito Sto a scherzare E poi che fai meno ancora di lei? E che sono timida Timida, cara Con sta faccia da zoccola Che sei, fotomodella? Yes Anche tu? E come no I giornali sali, dicano Con quel facciono da caciotta Cafone Sto a scherzare, sto a scherzare Se vuoi ce ne andiamo anche subito Magari Magari? Come magari? Ci siete cascate Ho fatto uno scherzetto La burla Che sorpresura di Natale Che trambale di rippire No, è l'italiana Meglio, l'italiana in vacanza Sono le più troie Ma dai, è una ragazzina Pareta a mente Come la vedi, parti con la mano Ti strusci un po' Il movimento d'acca vicino E gli fai sentire la seguoia Quella si strurba e te zacca Calzi Che ce ne deve guardare? Amorica, certo che te per finire sui giornali sei pronta a tutto A tutto Vabbè, si può fare Io ti faccio sta gentilezza E te me ne fai una mea Ma che la vuoi di nuovo? La gradisco Sì? Mi scusi, camera Mi scusi, ho sbagliato camera Oh, peccato E peccato sì Io sto cercando mia moglie che è il pezzo di figa Invece ho trovato te che sei un froscio che baffi Ma che c'è, gambe di milare? Kelly? Kelly, amore? Perché le porti qualcosa da bere? Un bicchiere di aranciada? O di agua fresca, fresca? Un pompe il mondo? Sì, in chinotto E va, preva sto bozzo Ma dove si comprono sti cosi? Allo sexy shop e dove dranno, no? E quando li mettono? 185 mila lire Fresca! E dice che con l'anno venduro a me andano pure di pezzo Fresca, 185 mila lire per me, fa di cazzo Per me è un grande onore ospitare dei piloti Oh, l'uccello, è bellissimo In fondo io e lei abbiamo delle cose in comune Menti! No, volevo dire che anch'io una volta volato Volato Sui cazzi Non mi prenda per un pappagallo Ho visto una bella ragazza, posso offrirle qualcosa? Non fallo italiano Scusi, no, no, capito No fallo italiano Ah, non fallo italiano Solo cazzi locali Obrigado